Kedam tang ar koi ni phai ke thomarni karbiang long a hempi di phurong sopia dung heralong kedo Rongchingrum body malong Khonsing Kro arong ning kaning ko ra pho kechok mate Ruptalin asengkan kechok ning arong pen katalon pong Bangso Ruptalin katalon mayalong rotno kropen mai chipa hempu ponsi mai phuari dengpen lama bangjar ponlo bangso phi Khonsing Kro arong development committee mai phu hill tester ropen japon linsi kalitang atuma phan kachiki mo sai dengpon La sopi ning ceparong pen prek jam ke pathu padu ponsi ke hai tuma phan ka chetong dun alu hia tumpen nong e sedami pajirpong halapu Rongchingrum along HSLC HS lapen graduate ang dengki unduna tum ana phan sedami amana pengpen archu ponsi arni kang sama porahut raramai pi padu ponlo bangso amaya long alu hia manpen ka chetong dun lake SGB sikari rongphar rongasar biren rongpia tumpen chenglo pinangan manpeng ke do tum chetong dun si maya long RDP dun Bangso phi ajo porahut lun kanabalin stami paduponsi ovi kimi pen nongnam kachethang klong alun sepo birtom terang pen Ruptalin asengkan katalon along kachetong dun rong isila pen rong berong thagara tuma phan jumisen alun parju tekangsi mesen pen bangso Ruptalin katalon pachunpon News Desk report Karbiang Long Live